Agorwn y drws i adeiladau anhygoel Sain Ffagan. Mae hanes yn dod mas o bob twll bach a chornel. Mae'r lle'n mor bwysig i'r Cymru. A mwynhau miloedd o drysorau o'r oesaf i. Mae'r bag yma werth bron i 2,000 o bunnau. O, oh, waw. Gyda'r gwaith atgyweirio. O, mae'n y pwyso bach. Mae steady hands dyn ni. A llafu'r cariad. You need a lot of patience. Yn ei gwneud yn amgueddfa'r bobl. Dwi'n methu aros i pobl cael gweld. Sain Ffagan. Cyfres newydd nos Fercher ar S4C ac S4C Click.